To. Ukiut 40 qaangiussimalerput Qaqortumi taekwondortartut Grandmaster Leon Wei Mingimit aallartinneqarmata. Ataatsikkoortissuusi. Si. Tuk. Ukiut taakku ingerlaneranni angusat kusanartut angusarineqartarput. Taekwondo. Taekwondo tunngaviusumik malugaaqqusaattunaartarissavakka. Sungiusaasut utoqqaanerusullu ataqqissavakka. Taekwondo atornerlunngisaannassavara. Kiffaanngissusermut naapertuilluarnermullu illersuisuusaanga. Nunarsuarmik eqqissisimanerusumik pilersitseqataassaanga. Suu. Tamassi ukioq taama pilluaritsi. Sungiusarneq aasiit aallarteqqissavarput. Ukioq manna pimoorusisissaaqaagut. Maanna unammersuarumaarpugut oktoberimi. Neriuppunga amerlasuukuluunngorumaartugut sungiusartartut. Pimoorussillusi aamma sungiusarumaarpusi. Anguniagaqartussaavugut angisuukuluummik. Assersuutiginarsinnaavoq tavle imaqanngitsoq Qaqortuinnaq. Uani aallakaattami Qaqortumi aappariit Ulloriannguaq aamma Betty Ottosen taekwondo pillugu paassassarsiorfigissavagut. Takeqqatigiisseriarluni. Maaniittariaqassaaq. Soorunami aamma Qaqortumi peqatigiiffiat Qaqortoq Taekwondo Klub Vejrangimi sungiusartut takusaqarfigisassallugit. Tassa siullermik aallartikkaangatta tamavitta ilisseqatigeeqqaartarpugut sungiusartartut. Taava taekwondop unnersuutai tamavitta taagertarparput taasiakkaarlugit. Taekwondomi unnersuut pingaartukuluusarami sungiusartartuusagaanni eqqaamanissaa. Kissasilaariarluta sungiusassuugut. Pississaalaariarluta. Aat. Up. Kimmissat tutsinnaveersaarlugit. Siumut utimullu. Qaqortumi taekwondortartut sapaatip akunneranut sisamariarlutik sungiusartarput. Illuanut, tiu, tura. Hana. 30-nik ukiulik Ulloriannguaq Ottosen 13-inik ukioqarlunili taekwondortalerpoq. Soorlu angerlarsimaffimmini uku certifikatit, tassa angusarisartakkami uppernarsaataat iikami nivingasut ersersikkaat angusarissaarluartarsimaneranik. Taamani aallartippugut nukappiaraalluni. Nukappiararpaaluulluta aallartinnikuuvugut nuanneqaaq. Eqqaamanartaqaaq aallarteqqaarnerput. Timersuut alutornartumik pulalluni. Takunikuunngisaannarlugu timersuut taanna tassanngaanniit puttuteriataarnikuuvoq inuuninni. Nuannersukuluumik timersuutigilernikuuarput. Taamanikkut Kaalimut sungiusartartut Karl Larsenimut. Suli sungiusaasoreertaa. Pikkorissukuluumik sungiusaasoqarpugut taamani. Tassa uani isumalikuluuvoq. Eqqarsaatiginikuunngisaannaraluarakku timersuummik tassani timersuuteqaluumaarluni. Taava Sunngiinnartaleriarit. Isumaqartukuluusugut paasinikuuvoq. Aamma perersaataasukuluunikuuvoq inuuninni pereriartornermullu. Ja. Perersaatiginikuugaluarpoq. Isumaqartukuluuvoq uannut. Misilittaraluarnikuuara unitsissallugu, timersuutinik allanik misiliisallunga. Misilittaraluarpara tassa unissallunga. Taava tassa unikkaluaraangama tarnilulertarpunga. Tassa paasivara inuuninni pingaaruteqartukuluusoq. Qiterititaarnikkut aamma ilinniagassasi ilinnialertariaqarassigit. Sikaarnaalu. Jens Mali. Tamassi. Nutaamik qiterititaarnikkut. Ulloriannguaq Ottosen ukiuni arlaqalersuni sungiusaasooqataavoq. Sungiusaasooqataavoq massakkut. Tarat! Ukiut arlaqalersoq taamatut ingerlalluta. Tassa tulleriiaarujoorluta sungiusaasarput. Sammisasseqartitsinerput aamma iluarsaataratsigit sungiusaasuulluta ingerlalluartaqaagut. Jautul. Ahu. Jul. Hana. Taanna immikkoortortoqarpoq. Siulleq. Uanngaanniit. En. Qaqortumi Taekwondo Klub Vejrangimi ilaasortat nunatsinni unammersuartoqartillugu angusarissaartarput. 17-inik ukiulik Hilka Kielsen Olsen 10-inik ukioqarlunili taekwondotalerpoq. Ungasaq Amerlaq, stormesterinngornikuuvunga marloriarluta. Taava GM-erteqaraangat ukiut tamaasa ima grønlandsmesterinngortarpunga. Taavalu Sverigemi unammiarnikuugama tre-nngornikuuvunga tullumi. Tupinnaqaaq taekwondomi aallarniisup General Choi Hong Hi. Tulli qassiuppat aamma 24. Tamaavimmi immikkut isumaqarparput, soorlu una assersuutigiinnarsinnaavara. Unnaaneruvoq. Taanna tulli. Tulli tamaavimmi immikkut isumaqarparput, soorlu Koreami pisimasut oqaluttuat. Suna maanna atuaraava? Koreami. Dangun. Inuit malinnaateqarnikuupput isumaqartittarput. Soorlu una atualaassavara. Dangun 24 nikinneqarpoq. Qiterut sungaartoq tullerivaa. Taanna oqaluttuassartaa imaappoq: Dangun angummut illernartuutitamut Dangunimik atilimmut Koreami ukioq 2333 Kristusip inunngornera sioqqullugu tunngaviliisumut atsiussaavoq. Taava tassa tullertarparput ataqqiniarlugu. Ila. Tullit ilikkagassat 24-usut Betty Ottosenip oqaatigaa. Hilka Kielsen Olsenimmita tullit qassit maannamut ilikkarnikuuai? 12. 12. Ja. Qiterut qanoruna atsiisoq? Qernertoq tassa. Første danivunga. Tassa qanoq isumaqarpa? Taava siullermik sungaartoq, qorsuk, tungujortoq, aappaluttoq, qernertoq taava. Maannakkut qernertuuvunga. Taava qernertoq ni danip tungaanoorpoq. Maannakkut første danivunga. Sungiusartakkatsinni pingaartukuluugami arlaannik. Sungiusariaaseq paasitilluarnissaa qanoq ilillu pissuseqartarnersoq unammersuarneq. Tamakkuninnga ilinniartitsisarluta. Angusarissaarluartarpoq klubbitsinninngaanniit. Maannakkut misilittagaq EM, taavalu VM-ilu misilereerpakka. Taava maannakkut ukioq manna EM-imi aprilimi qanoq anguniagaqarluta soorlu. Top, minnerpaamik top 5, immaqa. Top 20-miissagunarpugut tiingikkuni tassa. Ukioq manna taavalu World Cupeqartussaalluni taava. Ja. Uunga qummukartissaaq. Silarluusugut. En, to. Tul! Tassa misiginikuuarput. Norgemi angalaarluta. Sungiusaasartut. Kursusertitsisartut. Sungiusarfigaatsigit pissarsiaqartoqarlugu. Nunani allaninngaanniit aamma Kalaallit Nunaanni eqqissinissaa. Teknikkinik pisariaqartukuluuvoq aamma. Ukiut tamaasa nutarterujoortuartagaagami teknikkigut. Naleqqussarluta sungiusartalernikuuvugut nunani allanut. Nunani allani sakkortuumik teknikkeqartarami. Kalaallit naleqqussapallattartukuluugatta erniinnaq ilikkartarparput. Teknikki nutaaq. Tallimanik ukioqarluni. Siullermik Kaakak Amil aallartippoq, taava uagut Angiorlu aallarteqatigiippugut. 13-inik ukiulik Heine Kielsen Olsen tallimanik ukioqarlunili taekwondotalerpoq. Qatanngutigiinnilu tallimaasuni Heine nukarliup tulleraa. Nuummi kuultiinnappunga taavalu sølvi. Ja. Frikampimi etsinngorpunga. Ja, kuultit marluupput, taava kuultit marluinnaagut. Juniorinngortussaagama sukataasunga. Kisianni ammernissatut. 19-inik ukiulik Aningaaq Heilmann Kleist 15-inik ukioqarlunili taekwondotalerpoq. Naallu ukiut amerlagisassaanngikkaluartut Aningaaq taekwondortarnermini angusarissaartarpoq. Siullermik Qaqortoq, taava Qaqortoqarluni GM-erpugut, sungaartut qiteqquttut atorlugu. Taava stormesterinngoriarnini qorsunngorpunga Qaqortuminngaanniit, taava tungujortuaranngoriarlunga. Tungujortoq aapaluttuaraq, massakkut aapaluttuaraq. Tassa qernertumik qanilliartuaarpara. Ja. Qernerteriaranngoriarlunga tulliani qernertoq. Qanoq qanitsigivit qernertuaraq? Minnerpaamik kingullermik misilitsinninni qaammatit arfinillit sungiusarsuugut. Taava aatsaat misilitsisinnaalussuugut qaammatit arfinillit sungiusarsuugut. Saattumaki. Eqqaamasassarpassuit assigiipput, teknikki, sunarpassuit. Ja. Aamma immaqa landsholdinikkaluarpunga kisianni EM-illu VM-illu ilaaffigissagaanni qernerteqaqqaartarama. Ilaaqqinngilanga suli kisianni. Nunani allani Sverigemi ilaanikuuvunga frikampimi 3-0. Qanoq misigisimanarpa nunatsinninngaanniit taamatut nunani allani aallarluni nunarput sinnerlugu? Nuannerluni pissanganaqaaq. Aamma siuariarnarsuartarpoq taamatut unammigiaqatigiikkaangat. Landsholdeqatigiit ila naapisimaraangat sungiusarsuartaratta nuannertukuluuvoq. Tassa iluaqutaaffeqarpoq taamatut allamik aamma angalaneq. 412, 17, nej, 2. Ulloriannguup Petsillu ernerat Inuik sisamanik ukioqarpoq. Qulit, utimullu qulit. Tassa. Ammooraangassi seeqqusut peqilaartarlugit. Sungiusariartillutillu aamma angalassatillutik qimanneq ajorpaat. Tassa. Naartugaagallarmalli maoqarit sungiusaqatigilernikuuarput. Inunngoqqammiinnartoq aamma sungiusariaqatigisarlugu. Ukiut tamaasa unammersuaqatigisarparput aamma. Kalaallit Nunaat sineriaanukaqatigalugu nuannertaqaaq. Aamma kammattaajortortarnermi nuannisartaqaaq ilagigaangatsigit. Siunissami ilimanarpoq aamma pissartanngortassasoq. Tassa neriuqaagut. Miligissaassagaanni tassa ilaserisarlugu perorsagaralugu siunissami neriunnarpoq aamma sungiusartalernissaa, unammersuarnernullu peqataasalernissaa. Naamiorillugu sungiusaqatigisarpara. Taamanikkut sungiusaasoq Kaali imaatertarnikuugaluarpaanga. Inertertaraluarnikuuaanga qala katassaqaaq. Unissarlunga. Taava kisianni tassa unissinnaannginnama tassa pivara uanga akisussaaffigissavara ajornavianngilaq. Taava ajunngilaq. Taava inunngoreersoq uninngasinnaavinnginnama imaat inuit nassarlugu liftimiittarallarami. Tassa maaniiqatigerujoortarnikuuarput. Ulloq manna tikillugu tassa maaniiqatigisarparput. Aamma silatsigisarivaa taekwondorusuunaavittarpoq. Inuillumi angajoqqaani nunatsinni unammiortoraangata ilaasarami aamma kuultinneqataasimavoq. Tuassaaleqinarneq ajorpoq. Taekwondortartuuniaraannilu aamma atuakkat taekwondomut tunngasut atuarneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Ulloriannguaq Petsilu angerlarsimaffimminni atuakkat ikittuinnaanngitsut pigaat paasisarsiorfigilaarpagullu. Tuluttut allaqqap Koreami atuakkiarinikuuaa taekwondomut aallarnisut. Kinaava Choi Hong-hiip atuakkiarivaa. Aamma ukuninnga peqarpugut. Taanna Grandmaster Leung Wai-ming atuakkiarivaa. Kalaallit Nunaanni assiliartoqarpoq tamakku. Kalaallit Nunaanninngaanneersoq kalaali. Aallarterlaanninngaanniit Pittakuluup sungiusaatigalugu. Mingit atuakkiaat. Atuakkalli quppeqarlugit paasissutissarpassuarnik imaqarput. One U. Tamaavimmi. Soorlu unavara taleq ataaseq. Aalajangersimaqqissaartumik inissisimaffeqassooq. Imminut illersornerugami. Soorlu ulloriannguaq assersuutigiinnarlugu asuli imatut uunga qaninnaarlugu inissippoq asuli. Taava uanga anaasavara. Ajutuusooq taava. Tassa apeqqutaasukuluupput qanoq inissisimanersoq imminut illersorniaraanni. Taavalu niu qanoq inissisimaneq apeqqutaallutik balance paarinissaa. Timeq balance, qanoruna oqarniassuunga. Makittarinissaq, ja. Ukiut arlaqalerput atuallattaasilerlugit. Aatsaat iluamik taekwondo isumaga paasiartulerpoq. ajorpara. Atuagassaaleqinarneq ajorpara. Sungiusartartut immersorusaarnissaannut aamma pisariaqartukuluugami atuartarnissaa. Pikkunartaqaaq atuarlugit. Aamma aajuku sungiusaasut nammineerluni sanaavit. Kalaallisut nutserneqarnerat. Teori pågiippoq. Uku. Pitsaasukuluupput. Sungiusartakkatsinnut iluaqutigikuluutaqarput taakku. Nammineerlutik ilusilersugaappaat. Tulli isumai. Tulli tamarmik isumai allaqqappaat tassa. Torrallataaqaaq. Atuarluarsinnaasagaanni tuluttut pikkorittariaqarpaat paasilluassagaanni. Ja. Aamma tuluttuinnaavoq allaqqagami kisianni taaguutaa Koreamiusut allaqqasarlutik. Imaannaanngitsoq ajorpoq ilaanni atuarlugit. Utikajaarlugit aamma aatsaat iluamik paasineqarsinnaagami. Taava paasisimagaanni sungiusartakkanut apuunniarnissaa ilaanni imaannaanngitsoq ajorpoq. Kisianni paasititsilluaraanni malinneqarsinnaapput. 하나! 둘! 셋! 넷! 다섯! Illuanut, Theo, tura. Tamassakkit. Kaajallatsittarlugu. Iluaninngaanniit silammut. 밖으로. 밖으로 나르자기. Angalasarnitit tikilariaritsigit. Nunanut allanut aamma angalasarsimassuutit. Ja, tassa angalalaartarpugut. Kisianni maanngaanniit pingasuulluta Norgemi kursuseriarnikuuvugut taekwondo. Teknisk kursusernikuuvugut seminareqarluta. Instruktørkursusimi peqataalluta. Nuanneqaaq. Nunamut allamut sungiusarialaarluni aamma tupinnaqaaq ataqqinnittukuluugami aamma kalaallinut. Nuanneqaaq tikillugu. Taekwondomilu nunarsuaq tamakkerlugu unammersuartoqartillugu nunatsinneersunit pissartanngortartut, tassa nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngortartut tusartarpavut. Taekwondortartunut taakku maligassiuisut Ulloriannguup oqaatigaa. Tassa tamakku maligassiuisukuluusarput sungiusartartunut ukiuni makkunani. Tassa aamma tigiartuaarneqarami massakkut verdensmesterskabini ilaasartut. Peqataanermini angusarissaartaleqqinnikuupput kingumut. Qujanartumik. 여덟. 아홉. 열. 하나. Tuinngup nalaani piseriarlugu. En, to, tre. En, to. Ila. Ulloriannguaq. Tassa taamatut taekwondortarnerit qaqugu tungaanut ingerlatissavigit? Tassa uanga eqqarsaatiginikuunngilara unitsissallugu timersuutaanut. Naleqqussariartuaartarluta ukiumiit ukiumut. Timerput inerikkiartuaaraluartoq kisianni soorunami ukiut amerlatsikkiartortillugit aamma artornarsiartussooq kisianni. Unitsinnissaanut eqqarsarnikuunngilaq. Frisk motioniigami taama. Ataa. Uutittuarta. Imaalissuatsigit. Uangani. Ataa eqqortumik teknikkeqassaaq.